площадкасында иги адет болуп чыкъгъанды бизге, миллетибизге да, кесибизге да, барыбызгъа да иги адет болуп чыкъды. Бизде джазыучуланы да, назмучуланы да, къайдам, былай бир миллетине уллу хайыр этерик адамланы да былайгъа чакъырып, былайда тюбешип, алагъа да сый берип, аланы да тилеклерине къарап, алагъа болушхан адет, иги бир адет болуп чыкъгъанды. Аллаху Таала ол адетлерибизни кёп этсин. Амин. Вот, джазыучуларыбыз да, назмучуларыбыз да, миллетине хайыр этген адамларыбыз да кёп болсунла. Амин. Биз къууанып да болушурукъбуз алагъа. Ма бюгюн аллай бир кюнюбюздю, талай адамыбыз джазыучу болуп, Россияны членлери болгъанла. Алагъа бюгюн былайда бир сый да берип, алагъа да къагъытларын да къолларына тутдурургъа деп, ол умут бла джыйылгъан эдик да. Ма былайда джазыучуланы тамадалары Айбазланы Солтан, анга сёз берейик. Аны бла башлайыкъ джумушубузну, иншаллах. Марина, къарачайча мы? Орусча да можно. Сёйле, орусча сёйле. Муаллим бирча сёлешир, къалай сёлешир? Солтан, айтханынгы джазып бар, эсингде болсун. Сау бол. Бюгюн да тюз айтаса, Сулейман. Керти да, аугъан халкъны базасында биз кесибизни былай эркин кёребиз. Не ючюн десегиз, бек уллу болушлукъ кёребиз. Мен ма бюгюн залгъа уллу бир сёз айтыргъа излейме, джетип Москвагъа бу билетлени ауушдуруп алып келгенде бек уллу джумуш этгенди. Сау бол, молодец. Кеси кеси бла барса, кёп замандан сора толгъа боллукъ эди. Энди бу мероприятияны магъанасы алайды. 15-чи съездинде, Джазыучуланы союзуну съездинде оноу алыннганды, билетле ауушдурургъа деп. Биз кёзюуюбюз джетип, ма бюгюн ол билетлени ауушдурдукъ. Билетле аллыбызда, Аллах джазыучулагъа огъур этсин. Мындан ары да керти да манги затла джазып, ма бу джангы билетле келгенлерин ала нюзюрлери бла кёрюп, Сулейман айтханлай, къуру джангы билетлени ауушдуруп къалмадыкъ да, ол бизге бек уллу магъана болду, уллу творчество къарыу берди деп, биз да барыбыз да Аллахха къууанч Аллах этсин. Амин. Энди эркинлик берсегиз, Борис Хаджахматович, сиз тургъан аягъыгъызгъа, энди меннге чыртдан да боллукъ тюлдю. Аллах ючюн, ма бир сёз этсегиз, сыйы да уллу боллукъду. Бу сыйы да уллу боллукъду. Аллах ючюн. Къалай? Капчаев Салих Юсуфович. Тауушунгу уллуракъ эт, Борис. Сулейманны кёрсем, Салихни мен джазгъанын да окъуйма, джашау джолун да билеме. Энтда бир 30 джылны джазарча бол. Амин, амин, амин. Кесек эринчеклик этип, иги билген затларынгы джазмай тураса. Джазаргъа керек. Понимаете. Тутарса, если тутарса, тутарса. Былай тутарса, ма тут. Байдыматха Къарачайда эшим демеген адам джокъду. Керти онглу адамды да, адетни тутхан адамды. Байдыматны телевизорда кёрсем, мероприятиялада, джюрегим кётюрюлген этеди. Аллах энтда сени кёп джыл джашатып, аны къаллай бир излейсе, аллай бир джаша. Амин. Аллах разы болсун. Ненча джыл сени таныйма, иги сёз бла, иги ишле бла. Аллах мындан ары да саулукъ берип, ашхы муратларынга джет, туудукъларынга къууан, миллетинги къууандыр. Сау бол. Огъурлу болсун. Капкоева Аминат Исмаиловна. Исмаиловна. Огъур болсун, огъур болсун. Къарачайны джазыучулары аз деб къуралай сёлешгенинг ючюн да кёб джаша. Аллахны игилигин табыб джаша. Миллетни разылыгъын табыб джаша. Сау болугъуз. Юйдегинги юйюнге къууан, Аллах аманаты бол. Сау болугъуз. Къарачай миллетим, кюнюгюз чырт да кюнсюз болмасын. Джазгъанлагъа къолугъуз чемер болсун. Къайда болсагъыз да, атыбызны айтдыргъанлай айланасыз да, 100 джылгъа дери хар биригиз ма бюгюн кюнюгюзча саулугъугъуз бла, эсенлигигиз бла джашаргъа Аллах буюрсун. Амин. Амин, Аллах. Бир-бирибизни тутуп джашаргъа, адетибизни, намысыбызны унутмазгъа Аллах Тагъала буюрсун. Кесибиз да бир-бирибизни тутайыкъ. Сау болугъуз. Аллах разы болсун. Карпушев Хюсей Аскербиевич. Бир джарым сагъатда сёлеширге. Бир адамлыгъы болгъан адам бар эсе, адамлыгъы болгъан адам. Эсен бол, кёп джаша тур. Сау бол. Альберт, мени санга тилегим бар. Бу асыры немеге тынчлыкъ джашаугъа кесек муш барыргъа керек. Огъай, кёлюмден айтама. Вот, допустим, сени джангы джырынгы эшитмесем мен, джангы джырынг. Ну, ким сюймей эсе, мен сюйген этеме сени творчествонгу, да? Излеген этеме. Быллай хайыры болмагъан адамла санга керек. Сау бол, сау бол. Аллах разы болсун. Алайсыз да джашасын. А, Башир, Башир, Батчаев Башир. Аллаху Тагъала тазалыкъны чыгъаргъан кюнюнде муну туудургъан. Сау бол. Бир таза адам бар эсе, бу таза адамды. И муну джазгъанларын мен сюйюп окъуйма. Бир-бирде эринип къалсам, неме, Рафаэль Сабатини деп бар, английский писатель. Аны «Одиссея капитана Блада» деп бир китабы бар. Аны окъуйма, да. Сора «Три мушкетёра»ны окъуйма. Баширни джазгъанларын. Сау бол. Аллах разы болсун. Баширни немеге. Эсен болугъуз, кёп джашагъыз. Мадиночка, сени да къыйынынг, ма быллай джашланы, къызланы келип, тартып алып, аланы юсюнден хапар айтханынг болсун. Биз находить этгенликге, онглу къызса, иги къызса, ариу къызса, таза къызса. Машалла. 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 Ма Хурзукда да бир-эки мероприятиеден келеме. Мемориальная доска, 73 года директора школы. Гагуев. Директор школы Хурзукда, Гагуев. 73 года в школе. Ему 73 года или 70? 73 проработал. Да. Машалла. Ну, говорят так. Машалла. Машалла. Ол былайда болгъанлагъа бери да Сюлейман. Сюлейман, сёз. Да, не сёз? Не сёз? Аллах разы болсун, сау болугъуз. Бизни организацияны джукъгъа санап келгенигизге. Биз мындан ары да бирге джумушла эте турурбуз, иншаллах айтса. Сизге Аллах кюч-къарыу берсин, джазыучула, сизни барыгъызны да. Неме да, джазгъанны магъанасы теренди да, Борис Хаджахматович айтханлай, джазманы ичинде кесинг сакъламагъан бир затха тюртюлюп къаласа, бир джашаудан бир немелеге, не зат дерикме, магъаналы затлагъа. Аллаху Тагъала сизге кюч-къарыу берсин, узакъ джылланы джазып, миллетигизни да къууандырып, кесигиз да къууанып, ёсюп келген тёлюге да юлгю болуп джашарча. Аллах насып берсин. Кёп джашарсыз. Мен в форме объявления. Да. Биринчи общественный организациябызгъа сюреу, бизни былай сыйлап, чакъырып, джыйып, билекле берген, белгилегенигиз ючюн сау болугъуз. Мен айтырыкъ сёз олду. Бу сагъатда эндиге дери не джазыучуларыбызны, не журналистлени, не композиторланы, не джырчыланы, не тепсеучюлени историялары джазылмагъан, этилмеген, алайлай турады. Джыйылдыкъ, ма бусагъатда эследик десегиз, 20 барбыз дедик, о 25 барбыз дедик, ала Нижний Новгородда джашайла дедик, и ма алай къатыш барып турады. Аны упорядочить этер ючюн биз китап чыгъарабыз бусагъатда, «Литературная Карачаево-Черкесия» деп. Ол китапха барын да джыйып барыргъа ауурлугъу асыры ауур болады эки машинагъа. Алай болмаз ючюн айыргъан этгенбиз. Аланы ичинде къайсы группа кирлигин ары, Аны биз кесибиз оноу этгенбиз алайны. Чибинлери, значит, чибинле къойсун, не ючюн десенг, алайда барына джыйыб барсакъ, самосвалгъа да сыймайды. Эм биринчи алгъанбыз миллетни биринчи джазыучуларын. Ол заманда алагъа удостоверение киши да бермеген, берген эсе да, Горький берген. Къайдам, ол группаны алыб, аланы киргизтебиз китабха. Андан бери келиб да, кёб адамны барын табыб, джазыб, кимини карты да джокъ, кимини биографиясы джокъ, кимини библиографиясы джокъ. Аланы барын да, барын да табыб, бусагъатда этиб, келишдириб, 100-ден артыкъ адамгъа бусагъатда материал джыйылыб турады. Китабны басмаларгъа Невинномысский бла сёлешиб турабыз. Пенсиябыз азыракъ болгъаны себебли, 10 экземплярдан ары кёб чыгъаралмайбыз. Ол 10 экземплярны алгъандан сора, значит, аны кёрюрге да боллукъ, тутаргъа да боллукъ, къараргъа да боллукъ. Бусагъатда бизни материалыбыз сайтда турады. Мени тилеригим, мадар бар эсе, ма былайда олтуруб тургъан адамла, ким интересоваться эте эсе аны бла, кеси бла, кириб сайтда ол китабны аллындан артына дери уруб, окъуб чыгъаргъа да боллукъду. Артыгъыз да кесигиз анда бар эсегиз, анда терс зат бармыды, тюз зат бармыды, джылы, туугъаны, китабыны аты, талай зат барды. Ала бары да бир адамгъа, эки адамгъа, беш адамгъа джыйгъан къыйынды. Къыйын болса да, ол этилгенди. Кстати, сёз ючюн айтама, аны, артистлерибизни да джыйгъанбыз, композиторланы да джыйгъанбыз, суратчыланы да джыйгъанбыз, драматургланы да джыйгъанбыз. Ала бары да бюгюн къайдан къарайыкъ дегеннге, столгъа салыб къарарча китабла бардыла аны юсюнден. Къуппа-къуру биз эталмай къалгъан. Энди мындан ары бир талай затыбыз бар, аны да кюрешебиз. Бусагъатда, ма бу кюнледе ол китабны бошаялмай тургъаныбызны бир причинасы барды. Ол да не десенг, ма бу джангы адамла къошулгъанла да бизге, ала тюшмей къалалла китабха. Китабха тюшсе тюшдю, тюшмесе къалды кетди. Артда джангыдан дагъыда китаб къачан, къайсы джыл чыгъарыгъын киши да билмейди. Ол себебден тёзерикбиз да биз. Биз тилерик, мадар бар эсе, аланы юслеринден къайдан табсакъ, андан табыб, материалла джыйыб, ол китабха киргизтиб къояргъа излейик да. Мени тилегим олду. Мадар бар эсе, болушугъуз бизге, ол адамланы или кесигизни юсюгюзден тюшмей къалгъан зат бар эсе да. Энтда айтама, биография кесини юсюнден хапар. Библиография джазгъан материалларыны юсюнден, китабланы, назмуланы атлары. Ала бары да бир китаб болуб чыгъарыкъдыла. Ол иги саугъа боллукъду деб турама мен джазыучуларыбызгъа, окъуучулагъа да. Болдум мен. Сёз айтма болгъанда, неме да кечериксиз, этдире тургъаныма. Затны барын да этиле тургъаны Альберт болмаса, къозгъаллыкъ тюл эди. Къарачай-алан халкъны да къозгъаб, ишни да башлаб, тохтаусуз, арымайын кюрешиб тургъан джашланы бири тюлдю, эм башчысыды да, мынга мен керти кёлюм бла сюрюу этеме, ыразылыгъымы билдиреме. Миллетни къайгъысын этген джашды. И Къоркъмазланы Салимгъа. Къыйыны уллуду аны да, Альбертден сора, анга да ыразылыкъны билдиреме. Ишни тохтатмай барыргъа, Салих Юсуповични сёлешгенини юсюнден. 10 экземпляр боллукъду деб. Мадар бар эсе, бир ай, ай бла джарымгъа сёз, биз аны ачхасын табдырайыкъ. Мында бир-бирле башлары къалмайын алда. Кесекчик сёз да, тираж побольше сделать. Барыгъыз да эшитдигиз да. Машаллах. Борисге теджедик ол джумушну. Машаллах. Кеси кесине теджеген. Ол джумушну ол кеси теджеди. Борис Хаджахматович этер, анга сёз да джокъду. Борис Хаджахматович эталмазлыкъ иш джокъду. Бусагъатда айтханнга, сора келигиз, алай дейик. Ким ненча адамынг бар эсе, сен меннге немени да, список. Мен ол списокда болмагъан къарачайлыланы барысын да сеннге, почти менде болмагъан джокъду. Немелерин, ол автобиографические данные, алайда не зат керек эсе, в каком формате этилирге керек эсе, ол кереклисича мен сеннге табдырама. Аламат, сау бол. А так, бюгюн болгъан ишге барыбыз да къууандыкъ, Аллах разы болсун. Борис Хаджахматович, берген сыйыгъызгъа, багъагъызгъа, ол хар бирибизни бойнубузда борчубузду, этилирге керекли ишибизди. Бир къауумла, ийнаныгъыз, болмагъан затларындан зат чыгъара билелле. Отрицательный болгъан затланы да, андан да хайыр таблары чыгъара, положительный этерле. Биз керти болгъан затыбызны чыгъарыргъа биз да эринген этебиз, ийнаныгъыз. Ма бюгюн Ёзденлени жаш союзгъа киреди да, сора союзгъа киреди да, пацанланы да къоя эсе, инспектор болсун, аны книжкасын бери алып келип, мында былай-былай окъугъан книжка келген дегенде, этдиле да. Ол да бола бар, былай-былай бир керексиз затчыкъларым бар элле, аланы табып бере аллыкъ тюйюлсе, дейди. Биз бу хлебобулочный немеле этген болуйду. Аллай затчыкъла кереклени табып, ана немеге деп айтханлыгъым тюлдю. Ийнаныгъыз, уллу кёллюлюк жерибиз бар. Никогда бир онглу ата-бабаларыбыз болуп, ол къан къалып кетген болуп, былай келип, кимни да хорлап къоярыкъбыз деп, жашау алай тюлдю. Бир кесек келишмеклигибиз болургъа керекди. Бир кесек, керек жерде мычхыны билемисиз, алай мычхыны салып турсанг, ол уллу мычхыны, эки жанын тартып, бир-бирине тийдирген этесе мычхыны, ийгенинге тюппе-тюз болуп къалады. Жашау алай болургъа керекди бу сагъатда. Керек жерде бюгюле да билирге керекди, сынып кетмез ючюннге. Бек жумушакъ болсанг да, бюгюлгенингча къалып кетериксе. Ол мычхыча бюгюлген да этип, тюзеле да билген болсакъ, ол заманда бизни хар затыбыз да алгъа барлыкъды. Аллахха шукур, къралгъа иннетибиз тюз, миллетибизге иннетибиз тюз, къатыбызда миллетлеге иннетибиз тюз. Бир адамгъа да жокъду. Бир кесибиз ол тыйыншлы затыбызны ала билирге, ол сыйлы оруннга чыгъа билирге, ол насыпны Аллах берсин. Жашасын къралыбыз, жашасын республикабыз, жашасын миллетибиз. Амин. Аллах разы болсун. Я, мен да эксине айтайым. Сюлейман да, Сюлейман, Аллах ючюн кечериксе. Эрнест Чуковну, мен ары-бери къыйышдыргъан къылыкълары болады да, но на днях передача была его. Хутов, в общем, бир абаза жаш Украинадан жаралы болуп келип, Востокда лечиться этеди. Ол ары барып, андан неме алды, интервью. Сора ол жаш была бир шустрый жаш, лет 30. Жаралы болгъаныны хапарын да айтды, барын да айтды. Сора неме деди. Алып келгенлеринде ол полевой госпитальгъа, кетерикме деп тура эдим, эки аягъым перебитый эди да. Былай бир военный формасы бла бир врач келди да, дейди: «У тебя акцент, ты кто по национальности?» — деп сорду. «Абазалыма», — деди. «А я карачаевец», — деди да, дейди. Сора неме этип, кол этип, бу дословно айтханыча айтама: «Абаза, всё будет в порядке. Абаза, всё будет в порядке. Абаза, всё будет в порядке», — деп, мени жанымы ол сау къалдырды. Энди ол къарачай жашны кёрюрге кюсеген этеме, деди. Ну, мне было приятно от этого. Сора мен ол очкогъа да былай ачыуланып тура эдим да, кесек тешилип къалды. А кимди да айтмадымы врачны да? Ма алай айтды только. Айтхан эди. Унутхан болур. Айтхан эди, аны. Анда орусладан травматолог бар, заведующий детской травматологией, ары кетип турады. Ол огъунакъ болур, ким биле. Не? Урусов, Марат. Марат, Марат, Урусов. Анда да ол. Да, не айтырым мен, мен да сизге эсигизге салгъан дейме. Борис Хаджи-Ахматович къыйырын айтды бусагъатда Альбертни юсюнден. Альберт да, Дина да газетде ишлегенликге бизни члены нашего совета. Вот, иги, былай, къарыуларын да салып, не бла да болушханлай туралла бизге. Ма бу жумушну юсюнден тюз айтды Борис. Альбертни игилиги бла, Альбертни ашхылыгъы бла, Альбертни былай тирилиги бла къуралгъанды ма бу жумуш. Келген да, кетген да, бизни площадканы да использовать этдирген да Альберт болгъанды. Эсибизде да болмай тургъанлай, былай-былай болса дедик да, Аллах, Аллах дедик да, къууандыкъ да, хо дедик. Ма андан берисин, ма бу ючюнчю, тёртюнчю кере жыйылабыз. Бу жол бир кесек къарыусузуракъ жыйылдыкъ. Алай болса да, энтда бара баргъанча хар зат да тюзелир. Альбертге да ыразылыгъымы билдирирге излейме. Салах Юсуповичге тем более, не ючюн десенг, ма мен былайда жумуш этип айланнганлы, кёп кере Салах Юсуповичге кирип, консультироваться этгенме, соруулагъан этгенме. Бу жумуш былай болса, къалай кёресиз? Бу жумуш былай болса, къалай кёресиз деп. Салах Юсупович бу жумушлада кёп айланнганды да, кёп кёргенди, кёп биледи. Болушады, айтады, хаманда поддерживать этеди, аны бла къалмай. Ма библиотекада ненча мероприятие болса да, бизни атыбыз айтылыр ючюн, бизге сый бериб, бизни чакъырыб, кесини да джумушлада къатышады, бизни джумушларына хаманда айтханлай турады, ма Къарачайланы халкъ келди деб, былай этди, алай этдиле деб, сау болсун. Ма аны кючю бла да кёб кере джыйылгъанбыз. Бусагъатлада кеси айтды, илмучуланы болсунла, андан сора бу историклерибиз болсунла, къайдам, бу учёныйлерибиз, не тюрлю джаны бла да, къайдам, общественный организацияланы юсю бла да джыйыб мероприятиела этгенлей турады. Салих Юсупович алайгъа келгинчиге биз фактически библиотекада джумуш этебиз деб билмей эдик. Чакъырмай эдиле бизни, бизни бла былай келишиб джумуш этилмей эди. Ол заманда сен китаб окъумагъанса. Хо, а Салих Юсупович келгенли, оживиться этиб къалды. Библиотеканы кёресиз, кинола чыгъарды, депортацияны юсюнден болсун, бу культурабызны юсюнден болсун, къайдам, бу атланы юсюнден, не тюрлю джаны бла да джумушланы бардыргъанлай турады. Аллах разы болсун Салих Юсуповичден. Кёб джылланы, энтда сен джаш адамса так, энтда былай бир талай джылны алайда джумушларынгы этерча, кесинги муратынга джетерча, Аллах насыб берсин. Буюрса, созданный болгъан Салиховичден джокъду, Салихден сора джокъду, ни у кого нету в республике три заслуженных. Хо, Аллах разы болсун, сау болугъуз. Аллах барыбызны да къууанчда тюбешдирсин. Аллыбызда 9 июньда, 9 декабрда эсгертмеле ачылалла Къанаматха, героюбузгъа. Карачаевскде, былайда на Аллее героев, сора, видимо, Джашил Айрымканда да ачыллыкъ болур. Ол кюн мен кечирекме ачыллыкъны, билдирликди Руслан. Мен да билдирирме сизге. Аны юсюнден былай телевидениябыз да, газетлерибиз да, къайдам, джазыучуларыбыз да былай эркин чыгъарырча джазгъанларын, белгили этерча ол джумушну. Ол кючню, къарыуну Аллах берсин сизге. Ары дери мадары болгъан школлада, колледжледе, затлада 9 декабргъа дери встреча этиб, бизни геройларыбызны юсюнден, энди бизде ма была, бу джашланы юсюнден джаш тёлюню аллында хапар айтыргъа желаниясы бар, къайдам, мен барлыкъ эм, мен сёлешир эм дегенле бар эсегиз, джазайыкъ да, заявка берейик. Ма бусагъатда Народный фронт беш колледжни алыб турады. Юч колледжни бизге бергенле. Къарачай-алан халкъгъа. Этерик эсегиз, барлыкъ эсегиз, биз заявка бергенбиз, хазырды деб. Барыргъа деген бар эсегиз, сёлеширге деген бар эсегиз, ма бу джашланы юсюнден. Ары хазырланыб барыргъа керек. Аланы аллында да, конечно, хазырланыб барыргъа керекди. Аллай мадары болгъан бар эсегиз, айтасыз, джазабыз, заявка беребиз. Иншаллах, тюбеширча мадар боллукъду. Но ол керекди, биз болмасакъ, бизни джигитлерибизни юсюнден толу хапар киши да айтаб тюлдю. Ма Башир бла мени джазыгъыз бир немегизге. Биз болмасакъ, аны айтырыкъ тюлдю, ол себебден келигиз, энтда заман барды, бюгюн 2 числоду, 9-уна дерисин. 9-унда навряд ли, потому что джыйылыу, ол памятниклеге эсгертмелени ачханчы да боллукъ болур. Ары дерисин. Ары дери да, андан сора да в течение, до того и после можно. 5-ден, 6-ден башлаб числону и бардырыргъа боллукъду. Хо десегиз, биз заявка берейик гороноға да, министерствогъа да, къайдам, договариваться этейик да, хо, ол кюннге, бу кюннге деб кюнлерин берселе бизге, ол кюнледе барыб тюберча. Алагъа заявка бергенден сора алайын пустографка этиб къоймазгъа керек. Точнодан барыргъа керек. Ну, конечно. Почему? Потому что школа хазыр болду. Адам келмей къалса, Мен аны ючюн айтама. Китаб да чыгъаргъанбыз, къарнашлары бла тюбешгенбиз, уллу мероприятие этгенбиз. Энтда мындан ары да бардыра турабыз. Эсимде да этгенигиз, Аллах разы болсун. Сау бол, биринчи сизден башланнган эди, аны юсюнден мероприятие. Сау болугъуз. Ну, алайды да, хо десегиз, ол барлыкъ адамла, мен бу джумушну баджарлыкъма деб кесине базгъан адамла бар эсегиз, джазайыкъ да, сора анга кёре заявка берейик. Борис айтханлай, бир да кючлю хазырланыб барыргъа керекди ол чотда, потому что буланы юсюнден алайда бизге тынгыларыкъла да кёб затны билелле. Биз да